Yes, comrades, ngati ndikambepo chabe ndimene zili panopa ndimene tikona ku parliament zayendera zisankho speaker of parliament, first deputy speaker and second deputy speaker. Taona mene zayendera ku parliament ambiri mwina akusangalala komanso ambiri zaone observing and watching sizinaende bwino pamene paja, to be honest. Zaku parliament sizinatithandize. This is the worst of the worst kunkhani ya maudindo ku parliament. Nothing is balancing. There's no way tinganene kuti president akuchokera ku southern region, speaker is coming from southern region, first deputy speaker is also coming from southern region, second deputy speaker is coming from eastern region. Zachilendo kwambiri. Nothing is adding up. Palibe chikuyenda pamene papa. Palibe chayenda ku parliament. And expect chaos. Chipani cha DPP zimene chikonesa apa. Ndiye anthu ena amene asankhidwa udindo wa attorney general. Si ukuonekanso bwinobwino ya. The character imene ili pamene paja pa attorney general si kuoneka bwinobwino. The attorney general amene asankha anzathuwa a DPP is not balancing. Sizikuoneka bwinobwino. Zokayikisa kwambiri. So comrades, Malawians, this is our country. Ziko ilili ndi lathu Amalawi. Nde ziko likakhalatu Amalawi timaona zinthu ngati zimene zizi. They look simple. Koma zizosokoneza kwambiri. DPP, I understand the system. Koma let not system ya DPP kill our democracy, kill the balancedness of our democracy. Tisatengeke kuti ayichuka kuti awina liboma tiziaopa kusazuzula ayi. Inene zoona. Mene yapangira DPP apapa. Pokusankha akulu ku parliament. Alepera. Maybe MCP did better than DPP. I'm not saying this because the speaker anachoka kumpoto. No. Chikwanchito ya speaker si andale ya, si ya chipani. It's a national responsibility. Therefore, ngati national responsibility, tena masankha anthu oyenerera ndi mmene zigawo za ziko zilili. There's no way we can have no deputy speaker from central region. There's no way we can have no deputy speaker from northern region. Those are take. Tufuna tipange chana Malawi. Komanso DPP timaiziwa bwinobwino DPP mene magwira ntchito. Chipani cha DPP tikuchiziwa mene chimagwira ntchito. Dzana hilo ndinanena about education. Ndinanena zokhuza skulu. Kunyumba ya malamulo kwakhala speaker kuzikhala munthu oti anapita ku skulu. Because parliament yathu timayankhula chizungu. Gazeti yathu timalemba mchizungu. Ziganizo timapanga mchizungu. Chizungu chimakhala bwino. Ena anthu ena amakhala kuti amaziwa kuyankhula chizungu. Koma kuyika fundo mchizungu chimakhala chovuta. Chimafuta skulu ikhalepo. Koda anthu amene tasankhawa kupita kukhala speaker, deputy. How far have they gone with their education? Anapita school zake motani. These are things we have to look at, comrades, Malawians. Ngati ziko tikulikonda tione madera amene wawa ndikuona inawa. Koda amene taita ku parliament asankhidwa awo. Of course, asankhidwa with majority votes of parliamentarians. Anapita school yake mwantundu wanje. Don't demean our education. Tisapange tichachepese mphamvu ya maphunziro athu ku parliament. Speaker of parliament aina kukhala munthu with a good
track record ya education yake anaphunzira bwanji. Maiko akunja akamafunsa kuti kodi speaker wa ku Malawi ali bwanji. Chimodzimodzi tikamasankha mtsogoleri wa dziko tisankhe munthu wophunzira bwino kupita kukhanga speaker. And it is quite deplorable, koma it's quite unusual, or it's quite insane, kona the president is a professor of law. Apita Mutharika ndi a professor a international law. Ndi munthu odziwika pa nkhani za malamulo. There is no way under him can have a speaker of parliament yoti education track yake sikuziwa bwinobwino. Where are we? The vice president is also a lawyer. Is a doctor. Jenny answer. Mwina second vice president sindiziwa ma qualifications are. Koma the president is a professor of law. The vice president is a doctor of law. Therefore, basi kunyumba ya malamulo mukaika muntu with no degree ya ku university. Tupanga chana Malawi. Are we serious? Deputy Speaker Musowa, we don't know about his education track record. Joroba, zikuti bwanji kwa. Nothing is balancing. Numbers speak in parliament. Numbers speak in any democracy. But also, the wisdom of education matters more. So, panopa ina mukusanga, izili bwino. Magari moto onse ku parliament. Deputy Southern Region. Deputy Eastern Region. Central Region, kulibe. Northern Region, kulibe. MCP did better on this one. Speaker of Parliament from Northern Region. Deputy Central Region. Then later on Southern Region. That was good. Komanso Antake, the speaker, and I talk screw bwinobwino. And Malawi, there is no way our democracy can thrive when we ignore education mumaudinda metu kwa pasantu. Tinga futike chotani ulantamena wakaini zewe zotani. Koma ngati kuskulu sana pite bwino, musapase dala maudindo. Choka panga mistake ku parliament kuchi, to save tizavutika. Malawi yensei tizana ngati anthu opanda nzeru. So comrades, Malawians, take this. Siti nasankhe bwino ku parliament. Ndipo tisadandaule ngati zinthu zina zake za chilendo zizioneka ku parliament. Tisadandaule. Tinasankha boma la DPP, kapena nasankha Peter Mutharika ndi DPP kulowa boma. Chifukwa cha umbuli womwe unayo ku MCP. Koma MCP, umbuli wao unawo ocheperapo pa nkhani yakasankhidwe ka speaker ku nyumba ya malamulo. Panopa, when I went through the records, ndimafuna ndione kodi amene wawa ma speaker atuwa, tasankha atatu. Ma qualifications awo ali bwanji. It's just a mere politic. Ndindali basi. Interpretation of things. Kuyankhula chizungu ndikophweka kwambiri. But putting sense muchizungu muja kumavuta. A good example is ya Chakwera. Chakwera chizungu amayankhula bwino kwambiri. But thinking like a white man, Chakwera malephera. That's why he was sticking to traditional or cultural type of politics. Amapanga ndale za kumtundu because amangoziwa kuyankhula chizungu Chakwera. Koma kuika nzeru muchizungu amalephera. So comrades Malawians, we still stand, we still need a leader in Malawi. Kumalawi kunobe tufuna basogolera otasogolera ziko latuli aliyesa kutiri. There is no way tingalele DPP tinaika mboma yikupanga zilizolondola ai. Tiambie tipompano kwa uza chilungamo. DPP mene asankhira ku parliament speaker ni ma deputy awiri sina litandisi. Of course they have won a majority vote but sanko. But that should not hinder the balancedness of our democracy. Kumalawi kuno. Already kuno before gaita na mitundu. We can't have the president from Ulemwe Belt. We can't have the deputy, the speaker from Ulemwe Belt.
We can't have the deputy speaker from Wemwe Belt, president, speaker, the deputy from Wemwe Belt. Zachilenda kwambiri. Zinzenda bwana. So Malawi tinafuna toka kuwasankha ma members of parliament pita kumene kuti. Anthu anzeru parliament aliko, even ku DPP anthu anzeru analiko. Kwamenta sankhira panopa speaker wa kunyumba ya malamulo mende aonera panopa ndikuyankhula mazulu ano. Tabwerapo pachabe. Nothing. Sitinapangita nzeru. Tamunga nene chotani, there's no way there will be miracles. Panghani ya sukuru palibe ma miracles because always you think constructively and technically. I don't think the speaker wa nyumba ya malamulo atithandiza. Never. Pakhala mikangano ya mbiri yosaveka bwinobwino kukhala kusemphana anthu parliament because the speaker mbiri yake ya sukulu sikuveka bwinobwino, and this is a fact. And we must take this thing seriously. Comrades, that ndikambepo zimezo sinakambe mbuyo concept. Even many antenna lephera kuwina maudindo omwe amafuna atenge ka deputy speaker kachani sizingatheke because many asankhira speaker aspirant cha DPP. Sana sankhe moona mbali ya sukulu asankha mauburutu kwambiri. So think tione many asipita kusogolo. But this to me, I'm not very happy the way asankhira speaker wa nyumba ya malamulo aspirant cha DPP. Sana alithandiza. Sindizi wa mabiru amena kubwera ukuthi abwera mabiru antundu wanje. I don't think the speaker will be able to interpret some of the bills omwe azipanga debate in parliament. Thank you and good evening.